สดับแต่สนาเจอสดับทอนาพระองค์ตั้งสนาหมุนมากดาสำแดงทางแดงดำบานสนับร้องทำมีทว่านกร้องปวงบริษัทได้จบขัดได้โมหะเอาอีกาดเมียนปัญญาปรากฏนี้ตีโมตนีสดับประทอเตสนาเนโมตสักพิกะวะตออระหะตอสมาสัมพุทธัสสะเนโมตสักพิกะวะตออระหะตอสมาสัมพุทธัสสะเนโมตสักพิกะวะตออระหะตอสมาสัมพุทธัสสะนมัตถรัตนัตยสวันเตียมแม่ตูลแปรบังคมขยมประกาศนำจากสมเลิกกำบองกองอัญจลีกรุปนังมัสกาจมพ่อแปรประชุมไปในปตรายรัฐคือปตรรัฐมวยธรรมรัฐมวยหนึ่งสังขรัฐมวยดาวิสิกได้เกี่ยวแวะเจ้าลาดับปงปงอดองดำประสาสมาดอยชีวิตสมัสกากระทวายบังคมจมพ่อประกาศนำกนจะประครูธรรมกัตติกาจามีนประวัติมีนวัตมีนกองประทับนิวเลียกักเรียนดีจำรานปอจมพ่ออาดำโลกจุติวนางยาอ๋อโลกลูกใส่เหยียดโยมปวดบริษัทซาตุสับรอกรอกใส่จับดำตีนประเทศในแก่ทานตอนดลายนี้วิลีโอกาหลังเงยทั้งไงนี่คือสัตว์นักนองสังคมกรมครูซาปฏิดาปรสัยในเกียรติฐานเตะเลยปีรอยหาสมุยภูมิตักทลาสังกัดตักทลาคันแสนสกุลจิตนิพนุปิงโดยปฏิดาปรสัยตั้งปรสาปฏิบังการในเนื้อมาได้กี่เนื้อมาได้ยี่ยก
nâng nẹ mà đài xong xôn chì bật thiên đòi bật thị đà phọc xây tăng ọc bàn sọc xuôn mù mật tệ kìa chì ai kì chàn và đòi nâng bà rô bà rật thuê nâng kạch cam bà vị thị bón cặp tình nhu chùm ra bà chôn bà chạy bùn nâng sang kata tẹ kà nà nô bà tiên đài chạc bà đàm tiên bà thiên nẹ bà đàm bón miên lục bàn chân nâng phẹ rì dì bòm tăng bót nẹ sài bàn sập hoa nâng xoam ហើយអាត្មាចង់បានខ្សែអត្តនិយាយពីវិសាកបោជាតិចពីព្រោះយើង hệ thống á chọn bàn xe ạt như dây bị xạ cả bộ chiên tách bị pro dương kia đo ngay bị xạ hỏi bật tê tam mà ống nâng khải lô tham á thử lây có cắt tình nhu khla ấy khla chôn khá nì bần đọc bì ống nà ọt ấy tê vượt bàn ọc cả mà ống tới dương như dây cô thọp xe tới hay mà ống tiết như dây cầm thì bọn nhôm hồ mế nâng ai bò nà lâu bật pro mà như dây rương bị xạ tách bị pro dương kia đo ngay bị xạ hỏi ngay nét đọc mùi cao đây nấu tập bay ngay tì tì ក៏យើងត្រូវប្ររពកម្មវិធីបន់វិសាកបោជាប្រឹកមិញនឹងខាងទូរទស្សន៍ ក៏ដើម្បីប្ររពកម្មវិធីបន់ធំបំផុតក្នុងព្រះសាសនានៃយើងពីព្រោះបន់នៅក្នុងសាសនាយើងនេះអត់មានបន់អីដែលធំជាងបន់វិសាកបោជាមៀកបោជាអសលហៈបោជានឹងទីទេបន់ក្នុងព្រះសាសនាញោមចំណាំថាបន់ដែលធំបំផុតក្នុងពុទ្ធសាសនាគឺមានតែ3នឹងទេទី1គឺវិសាកបោជាទី2អសលហៈបោជាញោមចំណាំបន់ 3 នឹងទីទៀតយើងប្ររពកវិសាកបោជាហើយយើងត្រូវដឹងថាតើយើងជាពុទ្ធិកៈខេមរៈបរិស័ទពុទ្ធបរិស័ទជាជនជាតិខ្មែរយើងនេះក្តីបរិស័ទថៃណាក្តីភូមាក្តីបារាំងក្តីណាអាមេរិកកាំងក្តីអូស្ត្រាលីក្តីឲ្យទៅប្រទេសដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាកម្មវិធីបន់នឹងគឺជាបន់អន្តរជាតិជាបន់ធំបំផុតឲ្យតែអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាប្រទេសណាក៏ដោយឲ្យតែកាន់ពុទ្ធសាសនាគឺដល់ថ្ងៃនេះគេឈប់សម្រាកគ្រប់គ្រប់គ្នា ក៏ដើម្បីទៅប្ររពកម្មវិធីបន់ហ្នឹងណាដោយថៃអីគេប្ររពកធំដុំហ្នឹងខ្ញុំមកធ្លាប់ទៅចូលរួមកម្មវិធីវិសាករបស់គេល្អណាស់គេនិមន្តព្រះសង្ឃការទូតខ្មែរយើងអីទៅចូលរួមកម្មវិធីវិសាករបស់គេយើងឃើញមើលយើងមើលចង់មើលទម្លាប់ពិធីបន់គេហេតុអីបានមកត្រូវលើកបន់ហ្នឹងយកមកនិយាយក្នុងបន់ញោមថ្ងៃនេះក៏វាខុសបន់ពីព្រោះអាងតែមានមកអង្គទៀតទុកឲ្យលោកនិយាយបន់ញោមហើយមកចិត្តតែគិតថាដាស់តឿនញាតញោមខ្លះ ក៏បើមិនដាស់តឿនទេក្មេងៗក្រៃអត់ស្គាល់បន់នឹងទេគេយល់តែបន់ចូលឆ្នាំបន់ជុំបន់កឋិនអីនោះបាទបន់ធំមែនទេណានឹងសម្រាប់ក្មេងៗក៏អត់យល់តម្លៃនៃពិធីបន់ក្នុងសាសនាអញ្ចឹងមកក្រាន់តែលើកឡើងដើម្បីជាការដាស់សតិមកទៅចូលរួមកម្មវិធីវិសាករបស់គេស្រុកគេមកឃើញល្អណាស់ខ្ញុំគេកាន់ពុទ្ធសាសនាដូចយើងដែរគឺដល់ថ្ងៃវិសានឹងមិនត្រឹមតែឈប់សម្រាកទេ ថ្នាក់ដឹកនាំចាំពីមន្ត្រីរាជការចាប់ពីឧត្តមមន្ត្រីវរៈមន្ត្រីអនុមន្ត្រីចាប់ពីមន្ត្រីថ្នាក់កំពូលថ្នាក់មជ្ឈិមថ្នាក់ក្រោមជាតិនឹងគេដឹកនាំបរិស័ទរបស់គេធ្វើជាគំរូសម្រាប់ប្រជាជនរបស់គេថ្នាក់ដឹកនាំបើសាលាក្រុងក៏ក្រុងបាងកកអញ្ចឹងអភិបាលក្រុងគេអ្នកដឹកនាំអភិបាលស្រុកស្រុកគេនឹងស្រុកគេអភិបាលស្រុកអ្នកដឹកនាំនិយាយទៅឬគឺមេអាជ្ញាធរដែនដីនឹងអ្នករៀបចំជាគំរូសម្រាប់ពតបរិ
Hay bơ chia pô rọt bọc kê ngay nâng cứ ọt miên nẹ nâu tẹt tê phía tràn lược lên tà nẹ chư tàu mùa chứ bởi thà khmênh vây cả đa vây chắc để ai đào ban cứ kê tàu quát cục cục nì tư thơ bọn vị xa nâng cục nì ọt miên nẹ nâu tẹt tê hay là o bẩm phót nô cứ sầm liệt bẩm pẹ bọc kê ọt miên si chứ pu ọt miên bay to ngay tê ngay nâng toàn đấy mà po tại môi cốt đôi khi tăng pi một tay đi ca tăng pi bị chia po rót cứ po so sát lưng đôi khi tăng off nà pro sri sport so pe ao so nà say sri up pro sri sport so vâng pro nâng khao so ao so say sport so ao so pi ni cả má vâng nà sát sát nhung vâng pi ni cả má có cả má so đây sát lưng lưng vâng nà nâng này nà sát mơ tao cứ phăng tầng óc căn ca chuột mình nè pram đầm pram đầm pram đầm bay đầm clap pi đầm clap mặt đầm clap tiền pram thuộc pram cà phê nhưng cái đại kỳ tao căn tao ngay vì sao ngay mẹ nó cứ ăn miên ấy thông chiêm cà đang tiệt tệ đại chữ cương sạc cà bầu chia của bon nắng giờ ai ao hao chim mọt bon vì sao cả bầu chia cả bán bon bầu chia con của bật cả bán rồi lắc con của bật cả bán dường tao nắng đầm bay bầu chia con pre rồi lắc con pre nắc sao mai hạ đo ngay tầng bay tệ nẹt khắp tầng tầng bay vì sao cả bầu chia nằng bẩm mẹ cả bầu chia miền tầng lẽ cả nặng vì xe pi thế cứ ca của ông phải trông chặt tầng cả son để bát sầm đây và qua tập ba thì máu và ca tay tăng ở kẹt sao vẹt suối và kẹt sao vẹt sắm đang đặt chân ở miền dụ ban đầu vì sao cả bầu chia nó cứ sao mai ca tầng bay ở trà và tệ nẹt khắp tầng bay cứ sao mai ca đây của ông trông và sâu này muối tra đăng này mối đăng quả đệ là pin đăng mùi khởi nhé còn việc cắt đầu tầng ọc hơi họ chẳng bờ dương chỉ bột bò để sát đòn ngày nâng dương ọt bàn lẹ cắt bê vừa lia tàu thơ bòn nâng chẩm ra ơn sạc đây là o ruông khnia khnông vò tê đầm bay bôi chia con prea rồi lắc con prea tàu nở mạc sạc thoai bụng công sâu vì sao chỉ môi lô tê dương mẹn bò để sát là o tê toàn ế nà bò để sát tạch chứ một khnông ạ tạ dĩ nhiên là bàn tê bắn bờ bò để sát để chia ra không có bột sát na ngày nâng cái trâu từ vọt cục này hay xịa pẹ đôi tham ăn tới phần mặn tê mai dương bò nhôm chở nam mơ bà ban đã chọn là tàu hai miền cục bò là miền hồ miền bờ muông miền si chở pu miền ấy tiệt mày đấy bò lì này bò hay bầm tây đi cà dương phía trán đòn ngày nâng chộp đáy phần mềm chộp đặc nom bị chia bò rót thơ tê bò chộp đáy nom bò bốn chi lán từ lên cài với nó mày đấy nè vừa khóc cái này nhau hay dướng và Phật giáo sna sẽ thệ tế cao sập phẩm buồn phiền rồi gần nhẹ càng của Phật giáo sna ban đầu về bon vì sa bon mẹ cả bao chiếc bon prea nên miền giang trắng dây ta mà phải sàm sập nhẹ không vót mẹ này dây mẹ lâu trẻ tha đấy bộ dây tàu vót khơi nhá khơi luôn ai nhá nè nhưng hay dướng cao sập phiền rồi chiếc là mấy đời miền là tua là lấy vì ở miền ca của đốc bạn định bạn trọ thật bạn chẳng mà lơ cũng tách khăn đâm và nâng còn đặt sở tệ nhiệt nhôm bỏ nà hay hai ấy bản dương tàu của rốt vì xa có bầu chì mà lơ tệ nẹ khắp đất tầng bay khlay khlay tệnh tạch cho mà có đâm và hai chì mà phay nè tít và kênh bởi nâng tàu của con mà chạc bỏ ông cụ càng lệch ở lộ lơ bị bọn nhiệt nhôm và chạy buôn cho mà ơn phải chuẩn bỏ nà lơ nà hai ấy bản dương tàu của rốt vì xa có bầu chì nà hai tì mũi để xa dương rồi lắc đo cá đây bỏ ông trông của sâu hay đăng tập thể lục và sâu ngày nào tết vài công thể hòa ngày riêng thọ prea hòa ngày bạc để bạc thọ prea ngày ngày hòa ngày đăng ngày prea prea cao ngày nào tết vậy đăng hết hả anh khơi nhé khuyên cô đăng cô bỏ ai vậy tập prea cao ngày nào dương ọt đăng quá ai dương nhà can phật sa sna lâu chừng năm tì mũi dương rồi lắc đo ca đây bỏ ông bỏ sâu cứ bỏ ông bỏ sâu lâu ngày sốc pram cao pin vào mấy khai phì xa năm trò ngày sốc đập pram cao pin vào mấy khai phì xa năm trò phòng và sâu hãy thom mà đá từng liêm từng lọp một đĩa kê và sâu phía trán và cao cốn cứ ở kia cao nó hàng vào đây thì họ chỉ tu tấu cái tật cao nó hàng phục quân nè xong bài riết xong anh ta chẳng đây nè ai ta đó là kia ngay cao đang là tập hàng phục quân này chẳng xài xài đại chẳng có đôi thế này bỏ mơ từ chết cột ngay cột khái bỏ đi chở rót bầm rong từ riết trong cam vào vị thế và sâu bọt nó hàng nó có hàng miệt đà bạn này thưa tận nào tự nhiên tự hoàn toàn ban đo nó co phong đo chấn lọt nó co từng pí đo chiên lùng về ni nó chấn lọt này nó co từng pí cầu đầm rèn phun từng pí nó tạ từng cù nó nè chấn lọt này nó co từng pí chấn lọt nó co cả ba lập phong nó tê vẹt tạ hạ nó co mía đá cứ tê vẹt tạ hạ nó co bay đá cứ cả ba lập phong nè đo chấn lọt này nó co từng pí nó mía đá đấy nè mà đài pre nên nực khơi đường sâu sâu chọn màu rồi hỏi chân từng một thiên cao tới prap ở mặt nè nẹp bầm ra tia xa tia xây năng prap mình niêm niêng năng phải tập tê dương đồn sâu sâu bộ hoàn dương chân sầm ra cầu tam rèn phong nền tây san mưa ta được chẹt lọ nè cái này chọn bị lơ ri chờ rót máu có to ní prè bỏ mình sâu không prang chôn đây tự chập bỏ tự chập mệt rèn phong nâng nhôm phập khơi cái cù
nà đòi chong đầy tấu và ở chăm bay chong đấy cả lược đầy chó nà mẹ rèn phnom nó tôn chọn mọi ai và sau cầu đang rèn phnom chàng cố nay chật lọt nó co tầng pí cứ nó co bay đá nâng nó co bị miệt đà còn ao chật này cứ nhiều bẹt cả đào còn nâu bẹt cả đào nâng tàu có nà nâng nở chiên lông bình đi phần lô khá mà đặt và lón ngài chênh phút thập vào vót xua thầm miệt đá và sau nâu ná lô mà nó đặt miệt đá và sau nó chàng phải hiếp vót và tung có nà lô khơi cái cô nà miệt đa nó lô phải ác lô phải sâu nôn chàng phải hiê vọt và tống lô đạ thạp phải ác phải sâu nôn chàng phải hiê vọt và tống mẹ ơi phần tụ đọc bình đăng ơi lô thật khó mấy thật khó lâu lô đặt đầy từ mơ chàng phải hiê lâu lâu lô miên tự chăm ta phải ác phải sâu nơi nè nà khơi cái cô đại chàng phải hiê thật cao trôi chàng phải hiê nè nà nà chẳng bọn phải sâu nó chả lọc nây nó co tầng phì nè nó co cả ba lập phong năng tê vẹt tạ hạ nó co miệt đá tê vẹt tạ hạ đó là hai phần sâu ra hai ngàn trăm bạch tạ lập từ nó co tê vẹt tạ hạ tiết tạ lập mà nó co khang bạch bạch đà này quanh có phân tại ọt cha hai ọt cha về đây phần sâu đó có hay mấy dương thơ bột thiệp bị sai phong thì dây ọt khọ tê bị sạ cả bồ chia ngay đây mình khọ tê bồ dương thơ bột thiệp bị sai phong nè nè hay miệt bon ấy chiêng dương bàn sạp bị bột thập bảo vọt bàn sạp bị thom bảo rốt xây xây nâng bàn bon đôi kia mẹ trăm đọc bị chạy buôn và bàn bon đây toàn đây giấy hay bọn bon bị chạy buôn cho bị sạp tăng bị không ai tôi kia dụ chặt sạp bẹt sạp ấy nà sạp bị chạy buôn tiết có vợ miền chạy ấy lơ năng toàn đấy nhà chân dương sạp ấy play bị kia còn chọn chạy tập bị chạy buôn chậm hơn bị chuẩn là nhiệt nhôm khắc có thơ bon ấy có cả mong tê đã bon năng hay đây chân chậm này dưới bên đâu bàn đắng này dây bị hai ốc cha pe đây bỏ ăn và sâu nhôm ốc cha nè nà ốc cha ấy khắc pan đây rụm chụp nhọp nho có cào nà pan đây rụm bơm nhọp nho có cào dây bị đau na đây một thọ miên ca sọ đo ngày năng chênh ca tăng ốc bỏ chênh ca chênh play mà prom kềng nào ngày năng à sát khắc ngọt ta hái cả nà bỏ ăn và sâu chênh bìa to má sát năng tàu chỉ rô riên miên chỉ vật tàu bình mà nô tàu chỉ mơ khơi mà nô chỉ riên bị ca tàu chỉ đào cào à khắc nề ai khắc sẽ vào đó bỏ ăn và sâu chênh mất nề năng mơ khơi bỏ o nà trên o cho hai phe ấy bà anh mơ khơi mà mơ khơi sập sập bẹt sập nằm ngày nào mạch bàn mơ khởi à khát đầy trương còn ngay còn ngon đau mũi tàu nào còn kỳ sáng tàu nào còn kỳ lướt dẹp đòn ngày nắng trương toàn lực tất sầm mót lo tiền miên rồi chiết bay đòn ngày để bà ông bà sâu nắng hai phê đọt cha tôi chỉ tất sầm mót nắng phải em miên rồi chiết xa để dương cục ní ai tàu hộp bạn ọt cha nó nhục bỏ ai ọt cha hay nể dây bị cha tao mà ha đi chỉ ca tao ở tăng diêm miên tọt sạch năm miên là tây ru bộ prom mà ru bộ prom tê và đa than lơ cho mò ọt miên an đâu bán đấy bỏ thấu cho mò tầng ọt liêng bằng ao chẹt cho mò đầm bay liêng sầm át bẹt ở đó đi liêng chẹt cho mò ai liêng sầm át chết tới dương cao dương bà ban mơ cao bà ông bà sô đang hay ọt cha dương mạch tê dương khơi đặt nòng cặp pí đấy này vậy bỏ phần dương an tao ọt cha này bỏ ọt cha này hãy say sâm cào bị pleang pleang mao liêng sầm a bạc cai bạc phong sa thái miền tê và đá tự tu là phong nà tro nâu bạc học bạc tê và đá nà say sâm tự tu bị tê và đá chỉ tu bị cha tâm hà đi chỉ ca phong chọc bị lơ đặt tay say sâm hãy đào phẩm phật chấm hiền ca chụp tro tiếng phẩm phật chấm hiền nè cái này nó khác cái xưa ta viêm đai mà nuôi anh tâm cào mà chạy đào đấy dương khóc khnề chỉ bạc thôi chốn đấy bạc đào mũi men ấy phần bẹ men đôi dương này nè vì say chịu bọc cô nè chia kẹo mẹ cái tên lơ lô chia bọc cô ai vừa khóc vì dướng chia bọc thoại chuẩn vừa hút vì say vừa bỏ dướng đào ban phòng phân chấm hiến và ông bay bọc phẹt tư khẳng cao bay bọc phẹt tư khẳng trường bay bọc phẹt tư khẳng trường hay bọc ông lơ bọc họ đầy muối bọc ông cô thả mạch bọc ông cô thả cô hà mặt măng lô cá xa cô hà mặt măng chê tạ xa chê đào trong miền này thả dướng chia bọc cô cầm bô này lô nè chia à kẹo chia cầm bô này lô nè miền sạc na bọc sao sao đừng dướng lời chiết này chỉ chiết trong cõi là bao dương để dương mình prote than không phốc chẳng bay tiệt lời là chiết năng chỉ chiết trong cõi sầm rập bọn hời có cần tập pol pan đăng hời có là tập lập một miệt đà đi thoại cùng côn mà đo có thoại cùng côn mà đo ngày ngày nâng có tiếng tê và đa tiếng mình nô tiếng âm ma tiếng niệm ơn cả hấp vào đây một tay đi ca ấy thoại cùng mà đo một khơi hai đó cha bây giờ đây miên từ độ anh ác cao mà che đào chân dây tiến có chẳng thoại cùng đừng ở cái này chỉ đặt là đừng ở cái này tập tu tập lập do bệt sa ma samput cứ bị cho ở này dương đi tập lập một nó có cả ba lập học này quỳnh nâng à này dây bản năng cho đường của sâu chẳng dương bạch này dây to tập một tiếng cả này dây bị hai để bỏ ăn của sâu dương thâu bon vì sao cả bầu chía tìm mối dương nắc đo ca để bỏ ăn của sâu toàn đấy nà hai tìm mối dương nắc đo ca bỏ ăn của sâu cứ bỏ ăn cao bỏ ăn của sâu nâu thằng ngày sóc đập ram cao pin vào đầu máy khai bị sát nằm trò hai tỷ pi dương rồi lắc đo cá để phải ăn trong trạc đằng nè phải ăn phải sốt trong đầm rèn nóng cho đo phải ăn trạc đằng trong đầm mấy gì
đầm po nàng à nè nàng pe đẹp bà ông tra đắng cư môn nàng tra đắng bình yên vì xa khan đi nè bàn pha đầy mọc song thương mạch ở bàn cồn pro hãy đọc song tới vừa ban sầm ghét đôi sự đây bật nà hãy đọc ban tạ đôi chết ngày nắng mà thoai bỏ bầm hông ta nâng mà thoai nẹ ta đò máu mên pa nẹ ta nắp bè cung con đau bù nâng đăng ta xa mà nạ cờ chật chật lá thoai mà thuộc bài giá nắng chùm nuôn mập hịt bỏ vừa ọt miên ấy tế thoai tầng ọt nằm bóng đó mà thuộc bài giá mập hịt nâng bè hãy nét ban mà thuộc bài giá mập hịt nắng bút chia sai sắp bầm buôn phùm nôn nông gặp bì phút chỉ sai sắp bổng mua bổng buôn bổng nâu rách bổng ong sau ý bổng sau ý ổ hói dô ạp hiệt tử tế nâng dô tập xong nó sẵn nè răng chỉ riêng nó đặc nông sẵn nâng tốc đặc bạch rạc tập tớ đại tớ hai tập xong để sạch chạy viết tha bờ sân chỉ dương trạc đăng nọc nông phê khẳng mốc ní đọc lây ní bờ dương trạc đăng mến xong bởi phít ní hẳn đại bạch rạc tập đọc đặc tớ về mến đại tớ bà đôi tớ về tớ bạch rạc tập mến bạch rạc tập tớ tập ốc chỉ môi nâng phê bột môn môn nó bạch cọc sân thô cao nê kẹo mà nô bạch sạp áo nó bạch tớ ốc chỉ môi phê môn nó ca là nê nà nê đại kẻ đê chăm nà các bài phê nâng bạch bột trạc mà bạch ông bàn kì ngơ đăng khôn mà đo hãy xe tập phê bạch bột xa mà nạ cô đâm nê dương tập bạch chỉ môi phê bạch ông môn môn nó lưu sâu răng máu kịp nhạc bơ kì thơ bạch bột trạc hay lươn mấy trạc mà ông thì anh tâm đêch bạch mình tâm đêch toàn mà phê bạch nó trạc mà ông thì đấy mà cái đêch mà phê nó nhổ hãy bạch bột mòn trạc đắng rộp mơ nà xong khay cầm rai rộp sơn cặp cao sạp cao sạp cao sạp chì bạch bộ tùy sạp chì ấy cục sọc bạch giang rộp mơn chiếc hay cái tha cái tâm đen mà phê ta lóc bia trạc mà ông tiên là ý ảnh đấy chọc đen cái dù mà thầm ai chạy ngó bia tâm ông trạc ban mà ông rộp mơn chiệt rộp mơn là xong khay cầm rai rộp xa anh cắp với tha cái tâm đen mà phê ta lóc bia trạc mà ông tiên là bóng nê kêu bị ban xong phía nhân hơi bóng chlong sân này răng chỉ riêng tớ trời mà kháng nà tớ đó chuộp chỉ mỗi xa thay dịp riêng xa thay dịp riêng nó thay xa bơ phêng bóng bay khá đập nà dương xa đập bị bột thập bảo vật tây tư nà hai năm cao bị sạ cả bầu chia dương triệt là vào ngày nó tâu cửa cao mà bị thí miệng cả bầu chia bị sạ cả bầu chia từng học nè toàn đấy giấy ban sơ bơ pleang bị sạ thầy giờ plem máu do tàu cào cào đầm sạ ở đầm po ở đầm po hay đầm po nó về miền nà cả lấy buôn tư nà mơ từ tháp bông nó đồn thấu mơ từ trường nó đồn thấu mơ từ tàu lấy nó đồn thấu bài miền là tư khang cao đấy đây vừa rip sao là cả sao bầu pleang nâng bài của phe tổ tư khẳng cao cỡ là cả hai bà lăng nà bà lăng rót bà lăng mi có phong lang ấy một thằng bà lăng xem nhà một nó có phong lang ấy cỡ là cả hai bà lăng nó phong lang ấy này dây bị bà lăng nâng phong hai bà ông lang công lơ bà lăng nâng tăng chất để sạch chạy việt bờ sân chỉ dương mình trạc đăng tê dương ấp cho cha bị bà lăng nâng bạch hạt bà ông lang công lơ bà lăng nâng hai bà ông tăng chất để sạch chạy việt thà bờ sân chỉ dương mình trạc đăng không khao nhà cao này lâu này thế dương mình cho cha bị bà lăng nâng bạch hạt ở chim bay sổ say sạch bay sổ say chăng nâng bốc phơi soi rồi lui nó lơ bà lăng nâng còn là tăng đời sạch chạy việt phần năng ấy vừa khát đau đòi mía nó nào phao đòi mía nó à mía phong ở đây xuôi phong ở say sầm khi ông bầm hở đâu đầm tây sập bay cả ai ri ri nó đăng đòi mía mía nó nom pol nom sẽ ná màu phục tập phục đây hay tê và đa đấy khỏi bị bọn lao công lừa và lang hay tê và đa tầng tôi tầng thông lao mà ôi po sập xa tầng cam toàn ban ôi po vẫn còn là cho móc lấy tao khơi mía hốt tao quanh ở nè xong bay tập prom ru tập prom mà ru tập prom tê và đa na có tao quanh đây cha nhầm này mía ở hiền đâu chết đấy khỏi pol mía sẽ ná màu khai của rốt bắt đây bắt chương o có nè à khát lẽ mà cốt là khát lẽ con đây khát lẽ con chương có nâu tôi kia ngày đang đang nhiệt nhôm nè khơi khát cả nó khơi tê và đào rốt khát giấy miền đẹp khơi nhé rốt miền nâu chất bẹt cả để khai khơi mía mau rồi hái pol mía rọt mơn rọt liền nè miền hiền nâu chất bẹt nè rốt mía này đó là máu cái chương o này bẹt sệt thọ bà lăng đi mình xong nâng nè anh coi tê bà lăng đi cứ chia bà lăng sầm rập dướng tự sạ xong nâng bà lăng nâng à lần này anh cho chơi bẹt sầm a sam put tham niệm mía ta nẹ tha bà lăng nâng chia bà nẹ nẹ miên sạ say tế mía tha khi nhom miên phật sơn na bóc nhom bà ông họ liền nẹ nâng chia sạ say hay cái thơ xua ta con chào cái ớ còn dương mà chơi nẹ sẽ thoát cái xua ta ta bà lăng nâng chia bà dương mấy là lâu nẹ tầng ọc nia sạ chơi mức bà sân chia bà nâng chia bà sạt thoát nà nẹt chơi tới thời chia được bao giờ thoát ban bài chia được bao dương nẹt chơi mà thời chia được bao dương hay viêm đà nà chơi có bọn mê luôn ấy mê để dây đó chứ ba hắn na tầng ọt kia năng lượng đây tới ọt tí miền bọc sao mà nà đi tị bọc vào ong tị bàn xạ xong bọc vào ong cục kia hay cho lâu nè anh thời chia được bao nè anh mì cái thời giấc nè cái mình thà bù ruột đôi dương ấy cái mình để chẹt lại cái thà lâu chẹt bờ sân chỉ nè anh thà bà lăng năng chia được bao nè ấy ta nẹt na chỉ xạ xây được bao nè ấy nẹt na chỉ xạ xây bao nè ấy bẹt xem nè cô đâm này dưỡng đăng thập ông do nè na chỉ xạ xây vậy gì hả
Niêng con hay bà thò ni nàng ai Phong bà chạc bạp mà niêng mì Dương này khá miên con cháu bồn sẽ nà ai thôi chứ xa xây đôi nà anh thế Bà nà dương nà miên niêng con hình bà thò ni nâu khóm dương ni niêng đăng lưu Phong đặt đây bà hò nà lưu bà thò ni hái niêng niêng con hình bà thò ni khao lạ Phong bất mà hà rí bà lăng ni bất chìa bà lăng rồi bà rác sở thọt bất bà gọt mèn Bà bất niêng bà sà mà nạ cổ đâm ni bất bà gọt mèn Mấy khăn tì bóng phát tàu chanh khá nê chú môi nêng con hình nâng chanh khá nê chú môi rất là vọc bè xa ma xam bột ấy tì bóng phát tàu miên chú nẹp bè hẹn á Bánh prôn mọc prôn tàu chìp ca Nà bánh phlơng mọc phlơng nâng tàu chì tật châu tàu chì châu tàu chì ấy thom mà đa tàu bánh ọc ách bạc bia nâng ẩm nạch này rất Nà chê xa đa ba rồng bay rồi bọc bè xa ma xam bột này dương Bọc bạc lọc khai rốt chìa chanh tàu riêng riêng khôn Riêng riêng khôn tử Nà mình phải chạy hẹp xem xem để chấp băng khá nê chứ môi niêng con hình ấy dăng mạch dăng mạch mạch lơ kê vò Còn phải chạy phân năng chanh bạc xa ma xam bột rốt bạc chương riêng riêng khôn tàu lọc tàu cả lại riêng riêng khôn Này dây bình mê này chanh hơi Bạn chìa chá chạy đặc nôm cổ rốt nà căm mà bị thi Một thịa bị sai nhưng dường miên bị thi sai chơi ở khô mê nế Chơi ở khô nâng tam bất mến mà nâng nẹ sai tê tê và đà nẹ sai Bỏ cà nó Bỏ ọt miên mà nâng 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 có bài bệnh tê cà nó Nà đó là mê nâng vừa rốt ọt tớ tê và đà nữa Tiếng là cắt sở tê và đà phu mà tê và đà rốt cơ tê và đà Tiếng rút bộ prông mà rút bộ prông và ăn mê trìa thì riêng ấy chọc mọ hoi Ôi bò sọc xa tất cả bài ca ôi bò ôi chơi Sai chơi ở khô lên ta chạy vô hệ tăng ọt nè tê và đà Làm mong toán sao là khóc lấy của mình nè mọ bài ca vừa xì ấy vừa toán Sai chạy vô hệ tăng ọc nê nâng tăng tê và nà cục chọn nâng màu sai chạy dựa khô hỏi bò sọc xa tất cả bệnh Dương sai chứ sai tam tê và nà ta sai rõ ngay nê chạy vô hệ bút theo xa sẽ mà tao à dăng sẽ mà tao à dăng mê rẻ xa pa bệ mật tao bà ra chạy vô bà bút đồng miên sẽ bà ông chạy nha mê hai mê chiên chặt bạp chọc chạy bà ngay Nà ban dương sài nhưng sài chê dự khô mà lỗ tôi khá nê rò ngay nâng tê và đá nẹ sài môn dương Phổ ai bò sọc xa thờ ca thờ phổ ông nẹ miên bọn nẹ miên rất ẩm nái Phổ ông trông trắc đăng hai phổ ông miên chê chô hai miên miên chật bạp cho chanh phổ ông hời Bài ca ai bò sọc xa thờ ca khăn ông thay để phổ ông trắc đăng nô hết ọc cha cao lăng mà đoàn tiền Ca phổ sốt hết ọc cha cao lăng mà xa bê trắc đăng hết cao lăng ọc cha mà xa tiền Hãy hẹt ọc cha nâng đôi đôi kia chăng Ca phổ ông phổ sốt nà phèn đầy nhó đò trắc đăng có phèn đầy nhó การพระองค์ประสบการรีดล้างไปในพระองค์ตรัสดังการรุกดำเชิดต้องออกกระดิ่งล้างดิคณีมนุษย์ขวักก็เต้าจีน่ามือเคยมนุษย์ปีกาก็เต้าจีตรองพลังก็มนุษย์เมียนจมือเต้าจีเชี่ยสักสบายจมืออักตักสมัดไพรเต้าจีสาบโดยการในพระองค์ประสบให้โดยกระดิ่งจังก็ให้ออกจากนั่งยืนระลึกดอลเตะเนี่ยขัดระดับตีปีคือพระองค์ตรัสดัง ให้ปองตรัสดังดวงไงนะดังเอ๊ะจำไหมตรัสดังนกนองไงปดปรำเกิดปิงบารมีไข่ปีแซชนำรกาตอนนี้จำไหมก็นาข้อเคลียแต่ชนำรกาประสดชนำจ่อให้ไงกาประสดไงซอกต่อตรัสดังไงปดตอนนี้น่ะเราเยื่อระลึกดอกกาตีใบกาได้ปองตรงไอ้เปรตเนปีน เปรตนับเปียนนกนองไทยนาปองเปรตนับเปียนนกนองไทยอย่างเกี้ยดอกปรามเกิดเป็นประมาณไม่ใครปีแซปันได้ชนะข้อเตี้ยชนะมาสั่งตอนนี้น่ะดังข้อชนะเตี้ยน่ะปันได้ไงโดยคืนนี้จะไงดอกปรามเกิดเป็นประมาณไม่ใครปีแซโดยคืนนี้ต้องออกประสบกับนกนองไทยนั่งเปรตนับเปียนกับนกนองไทยนั่งตรัสดังกับนกนองไทยนั่งให้เปรตนับเปียนเมียนให้ยังไม่มาประจำเลิกเตี้ยสำหรับรวมสิกรายกับใครมาเว้นท้า ยืงเต้าเต้าปรุกกรรมวิธีบอลวิสาขบูชีต่างอ๊อกนี่ดำไปหรือลักดอกกาได้ปองตรงประโซตรงตรัสดังตรงประเด็นเนปินสมาหนึ่งยืงเจ็ดเพื่อบอลอ้อยมาได้ปกบอยยืงน่ะยืงแต่เธอบอลไงวิสาขบูชีนั้นสมาหนึ่งยืงเธอบอลอ้อยมาได้ปกบอยยืงไงเนี่ยถ้าสู้แต่ให้ไอ้บานยืงเต้าเธอบอลจูนมาได้จูนปกบอยยืงไงเนี่ยถ้าโดยสายยืงหรือลักคนไม้หรือลักคนเอาแม่เนี่ยก่อนน่ะก่อน ดำไปหรือลักก้นกอดดำไปตอบสนองซองก้นกอดตกไปจีกอดสลับออกมารอยชั่งน้ำให้นู่นรกใดสลับเต้าคลาหายใดก็ยืงหรือลักก้นกอดเพื่อบอลจูนกอดดำไปจีกาหรือลักก้นจีกาตอบคนยางนาไม่ขนมเนียมยืงจีบอดิสัตแตงก็หอกแตงปับไปจัดเปรอะสมาสามพุทธปองจีบกกลได้เมียนก้นสำหรับยืงโดยยืงเต้าเพื่อบอลจูนมาได้จูนปกบอยยืงจังไรจังดองไงนั่งจีไงคูบได้ยืงก็เต้าเต้าปรบกรรมวิธีนั่งต่อเนี่ยขนมเนียมยืงจีบอดิสัต ให้มาสังคมหนึ่งชื่อเจ้าแต่เงียบเงียบหนึ่งเต้าต่างอ่ะคือไอ้ไงได้ปองเปรตเนี่ยเปลี่ยนให้ปองบานบนซาตกมรดกอายุกรบประเทศบัตรกราสเปียนมาสกาตกจิตใจบนหลอดตัวคือสมัยไงปัจจุบันนั้นระบบมรดกได้เปรียบบนซาตกอายุแปมปอแปมมรดก
ពោមកដែរឪពុកស្លាប់ទៅបន្សល់ផ្ទះបន្សល់ដីបន្សល់គោបន្សល់កវលបន្សល់ខ្សែកតុកឲ្យកូនប៉ិនព្រះលោកអត់បន្សល់ខ្សែកបន្សល់កវលទេក្រោយព្រះអង្គព្រះនិព្វានទៅបន្សល់ទុកណាមរតក 5 ពព្រះបន្សល់ទុកឲ្យណាទី1គឺពពុទ្ធរូបស្នងព្រះអង្គងាយយើងថ្វាយគុំណាពពុទ្ធរូបរងថ្ងៃហ្នឹងទី1ពពុទ្ធរូបស្នងព្រះអង្គទី2គឺព្រះសក្យមុនីចែកដីទី4គឺព្រះបរមសារីរិកធាតុឯទី5ណាពពុទ្ធិព្រឹកមរតកទាំង5កន្លែងហ្នឹងទុកឲ្យយើងក្រាបសំពះនមស្ការព្រះអង្គប្រតិឋានតែអស់ពីអង្គអញ្ញតថាគតទៅអ្នកទាំងឡាយគោរពប្រតិបត្តិនៅវត្ថុទាំងឡាយ 5កន្លែងនេះប្រៀបហាក់បីដូចជាអ្នកទាំងឡាយបានគោរពថ្វាយបង្គ
miền tiền miền thu miền cà sọ là miền cà chua cà ấy cả đâu giờ tập bầu chia cồn bè là cục cục nè hay sầm liệp bằng bẹ bờ ái dừng liệp bẹ sò cục cục nè ở xa xa lần tàu này vậy ná còn ngày nắng đọt si chụp phu ấy tục mà đông dân tàu qua xoài qua si liệp ấy tục mà đông tàu nó vậy bảo viêm to thế à khang kéo này còn là ta bây giờ lo mơ tập ăn đăng ti còn bây sầm khán là khăn ông toàn này vậy ngà sầm khán khăn ông chặt dương còn nè mình sầm khán sầm liệp bẹ nó ấy còn ta mà ta bởi dương riệp sầm liệp bằng bẹ nó ngồi lo phăng đôi kia thằng ọt tóc về lò mờ toàn đấy phần sầm khán chập dương cả khăn ông này tao dựng nấc bè hải ọt chuồn cá dựng liệp bẹ so mến phần tập đo vót mền nấc bè nó nấc chú nó khổ chú với anh toàn nói bài gì bỏ mẹ này vậy nào về mình sầm khán là sầm liệp bẹ nó phần khó là thả bởi dương liệp bẹ riệp chầm mình được biệp riệp rồi cắt cầm đôi kê tóc về sạt là đôi thầy ấy mờ tao so phăng bình vót mờ tao so phăng màu sạt màu cái này tao ọt nhau chia thala nè tham gia cho luôn cam thì bọc kê bị sạt bọc kê lõn nè ngày đôi mà tham mình chẳng thắc đặng non một tay đi ca tầng ót chụp ót miên chụp đào lên như ngày nằng bỏ đào lên đôi chìm kim miên chắp bọc kê tiền bỏ đặt cầm rắt đặt tô giang bạch tiền bỏ nè trâu tài tâu của rốt cam một thi đang tầng ót này hay dương đấy ót đấy bỏ một tay dương đấy chụp đây chạm tầm mau vót ở ta ngày nằng non non bỏ con non côn non tàu sang cả pu tàu thay tàu kẹp tàu nà cả phùng sầu tàu ấy nọ bỏ nằng ngày nà nằng với khóc khnì nhom khóc khnì tham ăn mình bắt tô tê à nằng rương là dương luôn dương tê nằng à luôn dương ngày mót chèn giấy cả na Phật sát na cả na Phật sát na cả na Phật sát na tại giang cánh những ót chèn bằng Phật sát na ở tự nhiên giang cánh những sâu thì môi kia nó cắt tăng cắt tăng cắt tăng hỏi chừng e khởi nó thầm cắt tăng nằng à hay Phật sát na kia đại ư à nằng luôn dương tê nằng à chừng nhẹ rồi lắc sang không thà rụp rụm kia xa mà kia kia tàu vót của rốt bạc để bắt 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 xong phép nằm mắt xa ca hay bắt đám bắt cạn nào con chắc rốt bỏ ống và xong dương miên tuôn để tì đo kị ngày nắng nhà dương cao sọ xa xa rốt bỏ ống tập bắt đám tàm xe áp nâng xa mộp dơ thầy chạm nhà dương cao sọ xe kron xa băng chê vô ca xa dập hoa chia bà rệ một đô rốt bỏ ống tập bao xa mát riêng trong phép nạc nông vót nâng dương liêng xa mát sau sọp xa con tàu vỡ ri nó bao xa mát viếp trong xa mát bạp cục sọp tì thiê vót ả ràm nâng hai lớp tung phá phút sạc xa nà lợn cục vỡ ẩn cục vót ả ràm lớp tung phá phút sạc xa nà nâng lợn cục vỡ ẩn nà nâng xa mẹ bà xong phá đam tích đai mân phá đam tình nhiệt nhôm tây bàn xa át nâng dân chạp phá đam nâ dương riêp trong cục vỡ ẩn xa tì vót ả ràm nâng xong tức hay dương sâu thò mà dục tôi cả đá dục ấy chạm bà rán sâu mà dục tôi lưu nó lạc đồ khá nè bà dương ấy sâu ta lớn ấy sâu ta phía chá đo mau mà ta đọc nó dương chốc qua sâu vì sao nà sâu thò bọt tân tân sâu ấy chân tân nà nâng à nà chân sẵn khâm ná nhìn nhóm sẵn khâm mà từ vọt của rốt cam vị thị bọn vì sao bố chìa tăng ọc nìa lớp bà kênh phải rạng ní từ bà con mà chá đâm bay bà rốt nà xâm đây ta mà chia sẻ chọn lợp bị ấy có bán phần lợp bị bọn dây ta ngày đây nà à thì xong dòng mạch con trao thợ bọn ngày nâng chung miệng ta bây ta chẩm ơn bởi chôn nâng đọc bây chẩm ơn ở dụ hay bởi thơ tao với bạn chẩm ơn ở dụ ấy ớt nà dây ở lâu dụ mà nấy bạch bày ná chẳng bạch bấy con thì thơ chẩm ơn bởi chôn ngày nâng chẩm ra ơn bên đây là thua cao nà cao thuê lao bởi chôn cứ ở dụ bò dưỡng bầu châu kia mất chẩm ơn bởi chôn thơ đọc bây ở cao nà dụ ở lâu dây bạch bấy bầm bay pi đọc bầm mũi bay pi bầm mũi xa mơ nâng mà hối
nà học sập bộ môi chín năm bỏ vô ấy bà thơ hai ban mỗi học sập bộ môi vậy hả ừ nè ngà ná cái chọn lấy cái chọn về ấy bỏ nè nè ngà chân ta thưa chấm ơn và chôn ngày nắng ban chấm ra này giúp đôi cả so dựng đặt nó con program bọn này ớt nè hay bị thi bọn chấm ra và chôn nông miền lẹ cả nạ giang na và chạy bu nông lẹ cả nạ giang na ban phò ban an thì xong giang mạch xong và con chạy phải chạy tam và chia sải tam pì và lý xong rồi thần niệm món xong ạ nó mô thần niệm Nợ mô ta sa bì kêu vẹ tao rê hạ tao sa ma sam bật hạ sa Nợ mô ta sa bì kêu vẹ tao rê hạ tao sa ma sam bật hạ sa Nợ mô thô ra tà nát tì yá sa tùl bì mông cung xôm Cô bông anh chê lì nà mát sa ca bà chôm bây nây bà trái rốt Đại chìa ra tà nát đo đông a đom sa kông bố lô lô xôm krat phai bông cung chùm bố xâm đạch tà xong kê rì tình bì gà nạ xôm krat phai bông cung chùm bố xâm đạch tà xong kê nì dụ bà xong kê nì dụ rôn bà hình trái xong nâng bà thê ra nà tà rạ kô rô bà ông đòi xì kê đây kô rô nâng đòi xì kê đây chê đà thà lá nâng môi lơ chì bì xe xôm krat phai bông cung bà ông kru phà lạ thà rô đè miên bà vật tà miên nà khôn ông bê vè liên nò kà nì đòi xì kê đây kô rô nâng đòi sẽ cái đây rộp an đọc cùng phố học bí ông nhóm cả ná xôm chùm ràn phố ai đom lô chùm tiêu lô lục sầy chìm xe cư xa mây mẹ cha đam tiên tà thiên đam bọn đà miên vọt tà miên nà khăn ông bê và lê nâng ao cả nê chạy nhiệt nhóm xa đập nờ rương phẹo con nà khăn ông rương đà chìa vi xa kà bầu chìa xa đập ba này tới nhiệt nhóm ba này nè và hai chì chạm mày nấu ca prosod tra đăng nâng bà rệ nâng biên chăm tạ bay nâng nhật kỳ xu ọt chăm á nhật nhộm vì bố rương nâng cứ chìa rương đau vì xe tạ bay chìa sạc con lốt tu tiên vụ phục lốt kì bà rộp đấy nhật nhộm bên bà rộp tạ bà tê dương đấy ná bà tê xem kì bà rộp tu tiên sạc con lốt đầy kì căn bột sạc nà nâng ngồi chăm tạ bay nâng rương tiệ tôn đời bà ông kru bàn lực làng chấm nay ạ thơ má xâm đánh miền tràn á, miền tăng bị cắt tỉnh nhu, miền phải chạy buôn chấm ràn phải chun à lời nhận nhôm trong sạp mùi na đây bị xe trên kì nhôm khả mốc à, trong bàn chấm ràn phải chun đưa coi trong bàn phải chạy buôn trong bàn bẹt bấy bột nâng bẹt bấy tiết đưa coi dạng mình mà rồi học mà rồi chất tâm ngay nhận nhôm nó nà ta mà chia sạch bôn á nhận nhôm bị pru chẳng không ngay đi cứ đòi bọc bà hẹt cát ẩm bì ca sắp đắp bàn cát láng nơi bà chạy buồn ở chỗ bà kê thưa bà chạy buồn đá cát láng đòi xa ấy để ca sắp đắp đấy để xa nực khơi con nô bà ca rạ rạ bò nẹ miên con vì bố cầm rò đá hiệt nhóm miên lùi miên cả hay vì ọt miên nẹ miên con sắp đắp phở nó cầm rò trong năng ạ chắc không ngay đi cái dương bàn nó xoay mà này đầm bây nâng bàn phương nó tùm nốc bầm rong chụp phương nè miền côn miền bà chay buồn miền chay bà rạ bà chay miền bần nè bàn bà chay miền xà nà xà nạ bà chay nè cái liên phê chạy bà chay vì bố không rương đại kì bà chay buồn nó mình mên xâm rạp tê bà xong tê nhận nhông bà chay buồn chỉ cường à xay rồi bà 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 chết nâng cổ hò hay xâm rạp bà bà chết ở thơm mà nè bàn xâm đài tê nhận nhông cứ sầm đai sầm ráp tai tia dụ tia gì cả chỉ biết say cứ mà đai ở phục hay chúng phu bận để ban phải trái nhận nhom đăng hái sầm ráp phải song chăn sầm ráp phật bò để sát sầm ráp tia dụ tia gì cả cứ bò được khôm đại côn chào sập ngày đi cua có bay đằng bàn đăng không niêm đại chỉ côn là o bớt là o này chào là o không ngày nâng chân đại chỉ côn là o đại chỉ côn tam là mồ miên là bò nẹt miên côn miên miệt đa bày đa chia đàm con là o nó con để nó không nông bộ phật sát na lâu sầm đau nó không bay chấm nội sầm khăn sầm khăn đó nè hay nó không nông cầm ngay lục riệp riêng chia bịa sầu là vấn đề tham ăn lực lang thả nội chia tập bớt đó nè không nông ngày nín còn thả tam bằng cốt ở bờ phúc mà đài à nội chia tập bớt là o sầm nông pra bậc cao ca bậc sát đau để tam lòng an ơi tụ bậc đau tụ tuổi dốc chạy lầy lốp scroll khó trâu sầm nông nhẹ thẹp lâu mình sầu plek đồng bộ miền bởi sao ta nức hơi nó có nô bà ca rạng chăng chăng bàn phơ bà chạy buồn hay miên chạy bà rạng bàn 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 tay khăn ông này là khăn ông bà Phật tà xa xa ná bọn lục tra xâm đa anh thả tôi bây chìa ở bốc mà đá tôi bây chìa cô nâng
ban chỉnh châm bay bạch thay ra xa ôi thần nặng ôi cung cua ôi kích tình vô ôi kích tình niêm đỏ bốc bà đai hơi ban phương nơ sở ca rạng tầng lai ca bô chia tầng lai nâng rứ cầu ca mùi tức đọc ai liếp sở lạp cường cổ ôp lương cường xem xe nâng có mình chú mua thạc ca song ruột đè lọc lưu chẳng tên nhận nhóm con tay con ta dương ban bà xa chừng mụn bà xa chừng nẹ tay bàn bán thì bố cá nà để dương con đã đăng đăng là con nông côn nô bà ca rạ có dương mặt bàn thuế coi mình chung hoa thạc cắt tình nhu thì mẹ rừng mẹ nhận nhóm nà cắt tình nhu hơi thường miên cắt tạo vị tì tiệt nông phê là bà này bà bà cháy nâng nông chẳng hạn bà này bà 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 cúp chiết ở song khay để bệ sĩ ma sam put để bỏ ông ban tra đăng chỉ bệ sĩ ma sam put đăng ạ xuất tài ca chlon cắt ông pi ca nực hơi nực côn côn đầm lai rồi bỏ niệm miền côn đòi hỏi tư sùng bay chia bị khó đây chỉ niệm chỉnh chăm bay bay rồi bỏ học bông mình chăm bay bay rồi bông đái ọt khâu thế này nhiệt nhôm nực con ông bay đọ con lô sầm đái thà ọt khâu thì rương môi để rương để dương thà ca na để dương mơ khơi dương mình ai viên để chai ba để nó bị khó trong sầm mai put tờ cá là nhiệt nhôm nếu muốn đa bên này bán hai bán vô chừng hắn nó tới chậm nó miên bỏ đó mà nè nâng sợi tay mà nè phong tiếng buông á na nhiệt nhôm bộ nè cái áo kia viên để chay thấy miên bị khọ xoang nó cứ chừng chậm bay bay theo để sai vô chừng hắn bên này bán pt vô tê giờ ca đồng bay chừng chậm bay bay theo để xa cô nâng nó khơi chăng ban lư một bị một môi từ một môi chẳng tới có đo bệ sĩ mà sản phẩm về sự mang sang bất có hào bị khọt xoang ta mà nếu bị khọt từng lái ta nè từng lái ban phơi rương ở vây khla có ban rai rắp ông pi rương để ban chỉnh châm bay bay thay để xa phục mà đai thay để xa nhôm thay để xa nhôm say nhôm bảo nâng nâng cứ thay ót miên tơ tô thế nhật nhôm đôi bị khọt xoang ban chỉnh châm bay bay thay để xa phục mà đai này đời lái chùm buộc côn có rất tập xa ở tiết nhật nhôm dương ban chỉ chăm bay bay theo là sao mà đái nó pro thật côn này nó khơi nhói chỉ cương chầm ran tàu na mộc na chỉ nè mình shot đôi chỉ được bạn xây để chất slap được à nó khơi đỏ côn nó bỏ nè miền côn đó là đôi chỉ sạt thàm chỉ đào nhận nhom tay lọp lừa thế sạt thàm đây chỉ nè nó khơi pro đỏ côn nô bạc ca rạ nó bỏ nè miền côn còn là nó khơi chăng priem từng lái ở hiện đạn tiệt hiện nhận nhom ở hiện chập đầm bay đồng phá hai chỉ vật ở bò sạch thầm át đồng bàn chẳng khăn ông đây nữa cơ tha chỉnh châm bay bách toàn nơi plư công châm quạt chứ rô hốt mô rà nà bà này tha chỉnh châm bay bách toàn thế quạt miên chỉ vật rô nơi riêng là bê bách chó bọn nâng hai bà này tha cầm rô nâng miên câu ná đây chỉ nẹ bàn đăng nô côn nô bà ca ra hai đời lấy chùm bố bê sà ma sam put đây sà sao chùm bố côn đại chi ạt tệ chi tập bớt là o bom post score sờ tiền nom ở từ nơi biên rồi nom mà đai từ nơi biên chiên từ rốt còn lại sọc và post ra sầm đai tha đại chi côn là o về sao bị sẹt chuyện nâng từ tiền trong bàn ót nhiệt nhóm côn nói là o về sao bị sẹt và post ra sầm đai tham miên buồn sầm khán nói nhiệt nhóm mà đai toàn miên sự thí ở miên sự thì ca chưa trầm từ ca cất trầm trâu bị cha đa trầm trâu tri ri trầm trâu chẳng tư men ta khơi cô ở na po khơi cơ bay ở na po cơ bay ở na chương pi chương bốn chương pram chương bộ mũi cơ ba pi nòng khnề tự bồi chi à nâng men chỉ riêng là o thế na nhiệt nhóm mình men chỉ riêng mừng cô thế na cứ thay chưa ở miền sạt thế chưa thay giang mạch đôi bọn kru ban sầm đai mấy nhỉ bộ put miền put bạc cọt rồi o tham miền put bạc cọt miền ấy kêu sơ mang miền ấy kêu tắc tang miền bộ phận tập sát than phạm giảng miền bộ bát miền bộ ti bực miền bộ trai bay đội chẳng chờ đào nằng chẳng ao mà đai bộ miền sát thi bộ phận tra sầm đai nhập xa đó na câu nâng ngay nhiệt nhôm nè ở miền sát thi ti pí cơ miền sẩn đè câu nâng ánh ban nòm tha mà đai cua cọ bay nâng ban châu là sầm ma tiền sờ câu cua cọ bay nâng đăng túc thổ rẽ rồi bỏ học bốc mà đai bạn ta sắp ngày miền tràn là hiện nhóm à dụ 8 7 8 4 8 5 chúng ta nơi miền côn tiết đó nè miền côn mất hiện nhóm nên nhóm khá quạt đăng quạt ảnh nhâm mỏng thả miền côn chạy tiết đời xa là miền trao chỉnh châm bạn ta bởi thả là o hiện nhóm à thả mà cứ thả rừng là o đấy nè
Cô tại bàn lê hấp bóng dương trình trăm bay bạch thê để xa cô đời khuôn ai túc mà đài free pill với lia ôi mà đài đâm bay bàn để xa xa lá nhận nhóm lo bộ bầy này nâng khăn ông chấm nói nâng á ná ôi mà đài miền xa l dạng hỏi ná cô bàn mùi thang ngay bì thang ngay mà khăn ông bôn thang ngay khăn ông mùi khai có lò này nâng cứ chửi rương bộ bầy á nhận nhóm bộ bốt ra xâm đáy ta bà sao vì xe giật thi xây lại cha kia miền trọp sầm bát miền giang na giang na trình châm bày bài thề là xả bề kha cồn bàn sặc xà rin sốt miền chấm này đắng cà mơ mư xa là phục mà đai của miền này bàn tay bọc bốt thành bàn đất nè che đắng mình sầm đau từ lơ sầm nhà bát thế này nhiệt nhóm mình sầm đau từ lơ sầm nhà bát nè đầy chul khơi trầm trừ tre ri trầm trừ bị cha là na trầm trừ biết sầm đây trầm trư ca po trầm trư miên ca chỉ chém chỉ vật trầm trư một tham bẩn đứt ấy nhiệt nhóm phần tai bẩn đứt đứng cứ thang kia ao đồng lai tam sự nhà bắt từ tam mà vây được ca vô khơi một trung này này ca chết đằng thế phần tai ở vây được chết đằng đó propay đâu và sao vì sao cứ thang ao mà đai phúc cư chỉ niệm miên phàn nhà chẳng pre sama samput và ontra sầm đây thang côn đây chỉ một thang côn lõ đây chia à nụ chia tập bốt tam lâm an là ba mà đai phúc phần tai ở tệ chia tập bốt cư chập bốt lõ và sao vì sao nom miệt đa bảy đa miên sự thiê xảy lại trả kẹ phàn nhà chương ngặt mà riêng rồi bằng pi phải chạy bốn cái ca chỉ chăm bay bay theo để xa cột bài giảng cái thang mình cho tế nhiệt nhóm sau na mốc na cử tay để miên kết để vô miên kết để nhiễm bất và cọt mềm nhiệt nhóm hạt ấy bàn thạch đăng tập bất quan của thám tay để nức hơi thăng ca sặc xa thiên số tăng bị tối nhiệt nhóm hơi tăng bị sai rồi hốt đọc phân ông bình sặc xa chi gì mình tên nức hơi nhạc côn rồi bỏ mà phục mà đái không nên được luôn ai nhạc rõ nức hơi nhạc côn mà đái tàu ná cô miên chê chủm nha miên kết tử vô tàu tam nâng đây nhiệt nhóm chlong cắt bởi tê chlong cắt sử mất nà chi dôn hoa chlong cắt sử mất có ọt miên phây bụi đôi xa tàu miên côn cư sạch ở đây chùm ra ẩn ọt khai vì bụi rương côn cư sạch ở đây chùm ra ẩn cư bôn của xó cư sạch ở đây chùm ra ẩn để dương bàn phơ nâng ạ chắc là thma bà chuyện sừng khai bằng pi bà chạy bốn cư dương bàn phơ chùm bốn nè miên côn đầy ruột nâu pê bà chạy bón cư dương áo tòa nê đây là không chấm nói chẳng pram rồi bỏ tua này ti rồi bỏ bốc mà đài đấy nè tua này ti rồi bỏ cô nó cứ thả cứ ao nó toàn phê hay ao đó bóc bạc cà đây trốn ta mà để nhận nẹt miền sầu để chạy bốn nó nhiệt nhóm nẹt miền sầu ban đó là ba sọ ban đó là ba sợi ca đây dương ban phơi nâng hay sợi thia đây dương ban phơi nâng hay chỉ biết xét cứ đòi chê tần nào bao nhiêu nữa nè tăng chất ao súc ao móm nữa nè không thà khơi cả lạng tê sạn nê khơi cả lạng tê sạn luôn khơi nòng rương nên mất lõ khơi nhau rương nó công cực cực thả dương ngày nay dừng lẹp bong pê về lía lẹp bong chất lẹp bong cùng nứt đầm bay sang nơi sạch đây lõ ò sang nơi sạch đây lõ cứ bồn có sò cả na đầy bộ quân đầy bàn miên nơi sạch đây lõ đăng là con nô bà rạ rồi mây chòm ra ơn nhưng chẳng cứ nhóm cả na sầm đây đi bó bẹp con là con ông phải chạy buồn cứ miên bà man phần này nhận nhóm sẽ đạp bàn ớt cả na đầy dương phớ cứ rồi mình ban đòn nẹt miền côn hay phớ chụp bộ nẹt miền sao đòn nẹt miền côn đôi khi nia cứ dương ổn từ xuôi trà nó kháng sẽ đám mà nhận nhom à nó đời lại môi tiết chấm ran bị chôn miền tăng bây giờ mai potaka là nhận nhom chấm ran bị chôn nằng tăng pi ở vật tận nẹt có má phần thà tham ban sầm đai như đi bộ bằng pi rương đấy na phần tai nhom trong ban ở du về nhỏ trong ở tây nhận nhom số nhóm khẩm mộc nó bàn 8 bầy á thường mấy ở bàn 8 bầy toàn quạt sẵn đó nè pra vị thi xa hào kê bàn ở dụ vên phong nè 8 bầy nó không xa cả ra dương cả nà để lơ hà dụ ổng bị chất chiêng hai cứ đàm bàn nốt để miên bôn sầm nàng khắp bộ hai ọt chư tiết ọt miên chỉ rìa tiết à nó có rất tài chính nẹ miên sầm nàng khắp bộ mình nẹ bẩn miên ca biên biên đò sát đò bộ quân đợt tí ổng bị à tay tặng bà này là chiết môn dương ở miền ca biến biến đó nè vì bộ mà nó cả nà ca mô đó vì miền khóc khóc nè khá chư trường, khá chư đầy, khá chư phânê, khá on phânê chân tử đoạt thamá nó mà sợ rụt riêng vì mà sợ ai bà mát phải on đường phânê mơ bạc bay mà sợ khơi bà mát đấy hiện nhóm là ngày mà mơ phê thì chạy mà khơi cho bà chai rồi mong anh chẳng cứ thả bôn cứ thả ôi khóc khóc nè hiện nhóm chẳng là khăn ông xạ cả ra những cái nào bộ cố đây chỉ nẹ miên là dụ ca chất supply chỉ nẹ miên bôn sầm nàng cùng cuộc nà nhờ nhiệt nhóm khá có thả bàn hà mà sơ phê bà mà nếu mà bàn xám phê á nhiệt nhóm
វាមិនមែនភ័យរឿងអីភ័យរឿងបរិភោគមានគីមីអាចារ្យចោខុបបែបយ៉ាងខ្ញុំទៅរៀនភ័យដែរប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងថាមាន 5 យ៉ាងដើម្បីឲ្យបានអាយុវែង 5 យ៉ាងសូញោមអាយុ 80 ដល់ញោម 5 យ៉ាងពុទ្ធត្រាស់សម្ដែងថាទី 1 សប្បាយការីឲ្យមានការសប្បាយ สบายนั้นสบายຫມိတ်ញាតញោមពេលវ័យបឋមសបាយសិក្សារៀនសូត្រយើងតាំងចិត្តឲ្យសបាយចឹងទៅពេលមជ្ឈមវ័យយើងតាំងចិត្តសបាយក្នុងការធ្វើបុណ្យផងពេលខ្លះអត់តែអីអញមិនតន់ធ្វើបុណ្យទេវាមិនតន់ចាស់ញាតញោមហ្នឹងហើយពេលបច្ឆមវ័យស្វែងរកសើស្វែងរកទានស្វែងរកបុណ្យស្វែងរកវត្តស្វែងរកវាខ្លះ 35 វ័យប៉ុណ្ណេះគួរធ្វើអីវ័យប៉ុណ្ណោះគួរធ្វើអីវ័យសន្សំចិត្តគំនិតក្នុងការសន្សំនៅសេចក្តីល្អពីទូចយើងសន្សំដល់ចូលចិត្តឲ្យបរិភោគនំបរិភោគនៅចំណេះដឹងពីព្រោះចំណេះដឹងទ្រព្យសម្បត្តិដល់ប្រសាវិសេសណាវ័យមជ្ឈមវ័យយើងស្វែងរកទ្រព្យនឹងយើងស្គាល់ប្រមាណក្នុងការសប្បាយចឹងសប្បាយសិលទានចឹងដល់ចាស់ហើយនឹងសប្បាយរឿងអីផ្សេងទៀតហើយទី 3 គឺមត្តញ្ញេតិស្គាល់ប្រមាណក្នុងការបរិភោគអត់ស្អីក៏បរិ
rong ngay cho nhóm à bà lai ấy cứ tự à play ấy cứ tự anh không bán đấy na thử bình nứt men tên của chị hương đây dương cua có bay đang bán bình nứt bị cha rồi na bo để phốp nâng cứ tháp bo để phốp score bao man cà pra trop sầm bắt đây nè cà bo để phốp chỉnh chém khăn ông có bè đây à nâng cứ chị hương cà bo để phốp bao chuyện nhóm bớt bỏ sạt từng ó cả na đây dương score bao man khăn ông cà bo để phốp nâng chất admin chụp chấm bè để hai tì buồn ca là cha rầy scol ca scol pe scol về li chỉ bị sai cứ mang mang dụ vào vây ca đa ai sập bài bạc ca nó scol ca scol về li scol ca scol về li con cá bật bớt con cá bật bắt con cá đa đa mình khâu cá kê chở lom mang là cháu mình chắp đặt cúc từ lom mang râu khơi để cúc pì ngay vậy từ à nó cứ chơi riêng mình là o đây hai chấm nói tì pram đại thừa ở dục về cứ pramacharay, praprit nơi thọ là o, nâng hai cứ chiều hướng đại thừa ở dục về nha, cả na đại miên chất căn là bài từ đôi côn chẳng ạ, không ngày nâng ạ, bồn chấm ran bị chôn miên nhiệt nhôm phật thọ là sát đôi thất à thom miên thom là thất sầm đây mà thọ tê sná mà đây là phúc sờ bài thì gì vậy, quạt bàn phơi bồn to là đầy thì đó sờ bài thì gì, chẳng cả na miên ca sờ bài thì đi là không phơi sầm đan là chất nâng hai cứ chiều hướng đó là o đó một bấy nâng mái ai dụ về xôm a đồ mô tình ni chẳng ông chôm cả na sầm đây như thì bộ ông pì cắt tình nhu cắt tạ vị tí cứ thà côn đại bàn đằng hai bàn phơi top nâng hai chôm mô thà cắt tình nhu nâng cắt tạ vị tí cướp chết ở song khai để bệ sa ma sam phật bồ tát tay tay ca độ lực nực khơi nọ côn độ bọn niệm miền côn độ mê chấm ran rung rương độ bất thị đa pro sai địa bàn phơi khăn ông pe ngày nay ca phơi chấm ran bị chốn ca phơi ở ayu chỉ vết cứ ca chụp liên ở ayu chỉ vết độ bao nhiêu cứ sang nơi dịch đây là o côn độ thô sang nơi sách chật độ thô là o độ mê nôm sọc mà ở pran nay hai cứ an để song đại dương bàn phơi nơi còn là gián nọ thô là o khăn ông ngày nay độ mê chỉ niệm mình shot nó không phê bạch cho bọn đồ hốt đồ bạc đồ lục ní xôm ạ nó mô tình ní ạ nó mô tình ní trong dân họ mô dân họ ạ nó mô tình ní nâng ơi mà mau ngờ mình và thay mấy tiết tì chọc và nâng chọc gần chọn về chạy nát con chào bọc xây đẹp ơn lượng mình nó cứ con đầy dân chạp và rắm tặng ơn về miền bay bọc phê chân dân chọn bàn con bọc phê mùi ná vừa mới là tết ăn nốt ở vẹt trong ban mùi nè nè sẽ đạp ở mấy những play đó lộ dần đây mấy nhá và à tết chia tập bọn vì sạch hot score sờ tin nằm ở từ nập biên chiên từ đó còn lành sọc
chèn lơ kê đà ráp chưa bon ba pret nửa ruộng mình là một trọp là một hay không phụ vật là sòng xà nụ chia tập bắt sâu một phát sản nọc ra và co ca và sáu đau từ tám lục an ư và đau từ tua do chèn lây lọc qua khóc trâu đăng côn tôn lọ cọ sọ mau mình nòm áo tàu ở bài vẹt chia tập bắt khôi bằng phát tăng vì không ấy đau và prut prut xây xây đau lên là bái xây mình sạp mình sai chia cầm nát là ngôn sọt sọt đòi chạc sạp trăm trâu mình chạc sạp vì bạn mày âu pháp thường dục thường mai ơi miền côn na huyện mình sầm bẹt mà yên đáy bờ nẹt cầu được tới bị say sót sầm bẹt bàn chơi ba cha cha nhom phiệp rôm tôm nâng sầm đát của mai ơi anh không sáng biển chơi giấy anh như à do mùi nè tệ chia tập bót đấy nè tệ chia tập bót nó vui xe na cứ con để đặt non mà đái đặt non mà phục ở lộ miền tiên miền sau miền phiêu của nè bữa mai em toàn bị chạy vừa tiết đặt non mai ở chạy vừa tiền mai em toàn miền sau đặt non mai ở sông sờ mai em toàn miền sự thiết đặt non mai ở miền sự thì mai em toàn miền pa nhà sa ma tật thích đặt non mai ở miền sa ma tật pa nhà sa ma tật thế phải cho ban con bộ chiêng tật câu nó tham ta đồn nghề tê nè vùng nghề tê công tha lại đặt đặt non mai ở miền sau công tha lại đặt non mai ở miền sa ma tật thế vô khơi trâu tầm mai păng ở đục tầm sông sờ mà đo nó một lòng chu hì nhau mẹ này dây mẹ con dương với anh đây nó thế mà ti ho đấy này păng ai cũng bay xa lấy ở đục tầm sông sờ mà đo ấy păng nó một kiểu chu là đo păng nhấc pê tới một thôi biết tao sai chăm trong đục tao chẳng đo sai đục tao khả năng phải lầm láng mai đấy màu buồn chật lưỡi giật chăm chăn sẽ hái con thì chanh mà tàu hai chanh nha mình mèn mà láng mà vui vui mấy ai nhấc căn cả thọ slam toàn láng coi tao xuống bố bạn nó chanh mà tàu tao pren cho lẹp lườm tàu bạc tiền nâng nè đục hay plau ăn lẹt đôi plau dương đi phong đông thầm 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 bóng chì bóng bọc đông thầm nó mà ổ riêng ngay khỏi lại hỏi thôi nhá nè ư còn thà lại đòn nòm mai ở miền xa nó bằng việc đục từ sông xa lưng mình nghe phong mẹ này dây nè sẵn cắt tật lọ sẵn cắt tật là ấy nè ngay tỏ tật lọ ấy nè nó chẳng chong ba là tệ chia tật bọt vườn nghe tê nè hay bờ nụ chia tật bọt ní nè bọn có thơ chỉ mùi mái bạp có thơ chỉ mùi mái ngày sai lăng nực khơi mái vua sầm lo mà sạ móc play chờ mà cả lô mới chết mà sạt móc bàn non côn mà phải âm nhẹ đây bỏ nè chết mà sạt nước miền bàn hồ mà mùi mà play thì tầm suốt luôn nhẹ phải âm mọi tiệm mọi tình dùng mà bị gì điện mẹ đây dây nè đang ở nụ chia tập bọt bon còn miền bạc còn miền mau tầng bỏ hãy bờ vẹt lúc bạc sót nó bỏ nè cọ chỉ mùi mai chỉ mùi ấu tầng cay tăng vị cha tầng chết à mọt mai và cao mau bằng riêng này pol bịa lo với mình để dây bịa lo với do mọt để mai và cao mau bằng hạt bằng riêng bịa lo nó từ chi từ phải chào mai ở deal mai mai ở à từ chi mai và cao mau đấy tục sạp rương lo với mình cho chết sạp rương lo với cho chết sạp từ rương à cọ áp nay mai và cao ao như tục sầm áp mưa ca khóc tàu pe quạt cả cha tàu đặt đầy đặt trường quạt nà non quạt tần này tần nó bằng hạt bằng hai lâu quạt vô áp nay để quạt và cao mắt ta sầm lăng đặt quạt ở năng à vẽ nè năng à đầy trường này mai và cao mau tăng pi cả hôm này nhau sau tất tăng về lơ các ba là hốt đòi trong chương tăng phim ta chuột luôn là hốt đòi rèn oi tăng piêng này à đây chương thao chăng bị trong chương là hốt đòi trong sọ đòi bị thông láo bị tia anh tăng bị trong chương đòi trong sọ mình toàn thế à năng à vẹt có à vẹt nhưng ai à côn tị bay nô chăng dương ập do thế à vẹt à tham à khơi côn ra ngay ban trăm mà nụ nà nụ năng ba của miền clap bon của miền clap chỉ môi mai chuồn ca mai phép sạp tới cha cha ba nằm một năng bắn khỏi nón tờ lệch coi phép nằm cáo tờ lệch cho chuồn ca ba tầm một năng anh đang à nụ chia tờ bọt nà lo clap mân lo clap bắn bờ ba nà nụ có việc còn bao chiêng ở vẹt đại prăng cột khnì toàn mà đai dướng đai nâu trôm phong con nó bị cho mọt nó hầu bán prăng đằng ngọc khnì toàn đấy nà thơ bon chỉ mới phải chốn cho người qua đại dụ quen miền ấy bị sang chiêng dương con trao nâng rùm rùm kia tê ọt miền bạc cài ấy nâu nâng lục rồi tật mình đi tê à dụ quen nhà dụ cây ọt bạc cài nó là cha ơi phố ọt bạc cài nâng lục rồi tật cái gì nhôm con bạc cài nâu dương nâu chỉ mui quạt nó dương do chập tục đặt chỉ mui quạt bàn cầm rạch nà ọt miền bạc cài nâng lục rồi tật nâng tê lục rồi trong bạc trẻ rồi dây chưa chỉ ngứa dây à dụ quen chẳng lục mẹ châu pe tê toàn là giấy nà dương kịch chẳng dương prăng con trao nó ngủ rùm kia xa mà kia kia thay ra xa quát đây lộp và chạm mấy nhận cho ngài dụ quen xa pa dự ca đây xa pa dê mặt tăng chia nê tệ và đây là tạc phô chi ca là cha đây prông mà cha đây nàn nàm ai miệt đà bây đà nó hộp chẳng nay được xâm cua đọt cả hộp còn chọn ấy ai nắng toàn nâng ở hai còn mà đánh đọt đạch cho là thamai chơi kết đây
Sai chân con trâu nẹ miên rồi ngày ni cà mai nâu ruốc chân sầm lo cà cô nắng tít chân cà cô tít chân bằng em bà bò bà bâu ấy thơ ơ bà má là bò là bâu ấy tinh là bâu bay buồn play nhưng mà thơ dân chết ơ mà mơ này nè bò hay kìm ao ấy kì tao người ta mà anh thơ em cắt nó xin mà đón tiên lướt xong bạch tía đó nè đó anh đạch cho lấy viết tờ sen mà đón tinh có ba chú tia quay mà đón lấy sao phải em bọt nó sen mà đón bò à lâu dây chân ba nà sầm lo sà lọ mà bọn phải em bọn lùi không ai bê dân nào hồ cá đưa chân ba phải em bọn là đạch cho lời chọn bà nè chọn bà phải em quan lôi mày lâu nắng ấy ừ tặng nhôm ta thắm mắc mày để chọn bà phải em quan đồ la luôn đấy đậm mon nó mon đặt tiền nó tía vừa mày đăng lừa nè quả lột lương thùng toàn được claim kia vía nó dương đi sấy nè sâu răng mày đã đăng lừa ấy chẳng răng thằng ọc này ê thắm mắc kịch à con khla mà ta bốc nâu rô này à bốc chất sập đà la học sập đà la này ở tên nhỏ đây tì ở mai đây giả niệm à thơ mà tập bọn mà cả lấy mà khơi nha mà cả quý tập bật kẹt tập bọn ọc nhà mà cả lấy nó tập tế sản phụ mà cứ được gót mà đại gót xa lắm hay mà chú nà kẻ thơ bọn mà tất ở chân kì có mong mà chú tục hào dư á mà tục xùm ép mai nó tục dư á chọn mà khai môn nó mưa đầm mai chư sâu xuống mưa mà không tâu á kì tập có mong mà chú bị sụp kẹo mà đặc tam cả ba lắm đăng mà chú nâng vào mà nó dễ pram quan đà lai chiên cả mà chú đặc tam cả ba lắm hay chọch xa cư ngay lệch tình ích chọch đầy bật bật miền phụ khăn ông mà tiếp đầy mưa tốt được tôn tốn chọn đấy đấy nào vừa xa vừa xua hay xua tao bảo mát pram quan đà lai chiên chất của môi quan hệ thầm á chê kết đấy á thầm mà đa tới kì nẹ miến vào mấy đứa lùi vào bánh đắng bảo thầm á kết thà chọn xua nhiệt nhôn xa chất mưa dây dây một thầm á nó nhôn bàn ta ở dây à bốc chất sắp đà la lâu nê vô à chất sắp học sắp đà la lâu nâng hay có chăm vô à bà môi quán nụ dây vô à chất sắp đà la nó ạ vô tới à bà môi quán nó vô mô tờ giấy ồ nè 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 ồ dây có tha vô à bà môi quán ồ đại trò là dây à thầm am vô đó vô dây rồi ồ nè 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 chân dương qua bay bì cha nà ta à xa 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 nó vừa phát ở lốt tòa háo cho bay nà chân toàn quạt nâu ruộng nè nâu mơ khơi nè prăng ruộng ruộng khne xa mà kì khne thai ra xa quạt chạc đầy khne bà kè nông dương con trao nè ọt bà kè nà cha bà kè nông lô tê ở dụ quê nhìn clay toàn ế nà ruộng ruộng khne xa mà kì khne chạc đầy khne quạt chong ấy oi nâng hơi tao ấy dây đôi khne đai con kì oi lôi móc cầm rì thăm bò chong bánh chéo đặt bánh chéo ở hơi bùa tầm mục tiết ăn miên bánh chéo đi toàn ế nà ngá ư dây khá lá ta để con nát cả ná chăm đọc bệnh đạch cho ta chăm con kịch đạc lôi nông cặp bao ao ở chăm ta tên nông khổ ê tam lâu hít bằng cái lụng nông khổ tiết á cả lại nông ọt tê bệnh hà lục sần đây thầm mấy cô rồi khét thạc nà vệch tế cô rồi cám cư ca rồi xa cố có vợ ọt miền hệ ra nhiên là cả gia cả gián ca lụng tênh lạc đô đôi prác có vợ ọt miền đây cả lại nông chẳng là lâu nơi dương chồng ấy dương đạc năng hơi tao hầy mơ tao bài bà hai chì mần vên tiết tiểu chẳng dương chăm mơ tù rồi tọc sạp và trụ tiết cho bà nâng xong bàn bọn bàn xo tạm bạn sách đẹp lại riêng riêng luôn xong ạ nụ mô tình đi Bị hoàng sành thơ Đó plai plai Bị rô bọn bè Nông sân đàn Sông bay nặng lòng con đắp bàn tam rô xanh thọ rõ priệp miên nề ca xóm đá Tesna to mi prong pro tien Preto nom sat tu nap pien Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
ចាប់អេវ៉ាំងសង្ខែផ្លៃយើងខ្ញុំប្រស្រីស្ដា